Howidere und schön, dass du wieder da seid zu The Forest. Wo mer, wie mer sieht, unsere kurze Brücke mehr oder weniger, hallo, jetzt fertig is. Und jetzt hemmer mal wieder unsere Axt her. Wir werden uns heit das Katana holen, wenn das so funktioniert, wie ich's vorausplant hab. Aber zuvor schauen wir mal kurz da um. Zeig ich mal, was ich so gemacht hab in der Zwischenzeit. Mer sieht schon, hemmer bloß noch 286 Sticks, was mer verarbeiten müssen. Und da herum sieht mer schön, das sind richtig schön viele Sticks. Macht mer jetzt noch, also wir haben da jetzt halt die ganzen Stickholder sind fertig. Logholder sind auch schon ziemlich viel fertig. Da muss ich sagen, ungefähr die Hälfte is fertig. Also mer merkt schon ganz schön. Ich werd jetzt auch, denk ich, wenn ich jetzt wieder Zeit hab, werd ich da jetzt auch ein bissel weitermachen. Also offline dann, dass mer das da fertig kriegen und da unsere Base bauen. So. Ich bin mal gespannt, ob, hallo? Aha. Also wenn's jetzt Aufnahme verdroht hat, tut mir leid. Aus irgendeinem Grund hat grad mein Ding aus. Hä? Warum hast du die Maus ausgetappt? Sagst mir das mal. Hab ich noch nie gehabt. Also, manchmal frag ich mich bei dem Spiel. Oh mei, is wurscht. Hauptsache es haut hie, ja gut. So. Komm schon, Dino. Wo is unser Ding? Naja, da müssen wir wieder runter. Ja, mal ein bissel so spammen, spammen, spammen. Nimmer. Den mal umdrehen. Ich bin mal gespannt, ob da recht viel rumlaufen. Ich hoff jetzt mal nicht. Dann hätt mer da nämlich ein ziemlich ruhiges Plätzchen. Wenn die da nicht herkommen. Ich hab das nämlich noch gar nicht so wirklich überprüft. Ich geh jetzt sowieso erstmal da um. Was? Da is irgendwas Fettes. Was is da? Hä? Was is da für ein Mutant? Ich glaub, wir sollten uns mal bei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Einfach alle. So. Die haben wir kurz probieren essen. Also wenn es so weitergeht, ist es doch keine gute Stelle. Ich möcht halt schon gern meinen Wagen wieder. Wo is denn da einer? Schnell weg. Schnell weg, schnell weg, schnell weg. Also müssen wir auf alle Fälle Fallen herbauen. Oha. Oha, oha, oha. Das wollt ich doch nicht mal. Puh. Ich denk mal, dass der mit die vielen Arme is. Aber ich weiß das gar nicht. Hä? Wie kann denn das sein? Ja gut, dann nehmen wir halt. glei ummigeh zum Ding. Es is lustig. Das hat sich grad so angehört, als tät ma da drüber schweben, gell. Der kommt da so, das glaub ich sowieso net umme. So weit kommt der gar net. So, jetzt haben wir noch 250. Hey, genau 250. War net mal geplant, gell. Dann tun wir jetzt halt auch noch. Ist der. Oh, die werden. Ich glaub, dass die hier. Schauen wir mal. Na, eigentlich net, gell? Wenn wir da den nehmen. Wie schaut's aus? Dried Fish, Dried Fish, gut. Den Leg, den müssen wir jetzt mal unbedingt irgendwie weg tun. Da tun wir mal noch das hin. Mit das, da wollt ich her. Pfeile haben wir 34. Das sind die vergifteten, da sind Feuerpfeile drinnen, gell? Genau. So. Dann schauen wir mal. Da hinten müssen wir hin. Also da hinten. Ich schau jetzt mal, wie's da ausschaut. Ich denk mal, dass das irgendwo da vorne ist. Kann ich da um? Da kann ich unbeschadet obi. Gegen Mutanten hab ich jetzt net unbedingt Lust zum Kämpfen. Was da? Ah, ich glaub, da haben wir da schon mal rausgekommen. Obwohl, na. Ja, wenn wir nur weiter, wenn wir ganz woanders wieder rausgekommen, gell. Da oben ist, glaub ich, oder ist jetzt Nacht oder was? Ja, wenn jetzt Nacht, aber ist eigentlich wurscht. Da drin ist dann wurscht, ob Nacht ist oder net. Ja, eh klar, jetzt fangt's zu regnen an. Also wir müssen auf alle Fälle da uff. Ich möcht eigentlich bloß in die Höhle rein, wenn die da irgendwo ist. Nutzlos. So, jetzt schauen wir mal. Die da irgendwo ist. Sind wir jetzt da uff? Ich hoffe, dass da noch ein Eingang oder ein Eingang ist. Ich hab keine Ahnung. Vielleicht ist einfach gar keiner da irgendwo. Ich weiß das gar net. Überhaupt net, kenn ich mich aus. Ja klar, jetzt bin ich cold and wet. Ah, da ist dies. Ach, mir ist gemerkt, wenn wir da ziemlich nah an unserem Plane, gell. Puh. Gehen wir mal da uff. Ich hoff mal, dass da keine Typen jetzt rumrennen. Jetzt war's ganz gut, gell, zum Wissen, wo die Dreckshöhle ist. Ich glaub, dass ich da falsch bin. Ich glaub, dass ich da grad falsch bin. War da nie drinnen. Da muss ich anders rein, oder? Ich glaub, den Eingang gibt's nimmer, gell? Da wo ich mich. Na, schaut net so aus. Tja. Schauen wir nochmal da viere. Schau, eigentlich könnt natürlich noch weiter herum sei. Vielleicht deut ich es einfach bloß falsch. Ich glaub, do is dann schon, oder? Do is dann schon wieder anders. Ah, do is nix. Das hätt ich grad gemeint. Na. Nö. Do müsst ma mal Ding. Muss ich mal anders schauen. Gehn ma mal viere. Ei, ei, ei. Ich hoff jetzt mal, dass die net do vorn oder do vorn oder bei uns irgendwo san. Ich hab jetzt kaa Lust, denne do zum Begegnen, wenn ich viere heimlauf. Ich einfach mal in Ruhe heim. Das is so schwierig. Das schaut aus, als wär's unmöglich wahrscheinlich. Na, das is nix. Kurz ausgeschaut, als wär do irgendwas. Do muss ich mal genauer schauen, wie das do is mit dene Sachen. Do is unser Aufweg. So. Komm. Do schau ich mal offline, also nach der Folge schau ich do nochmal, wie das do is, wo das Ding, wie ich do einikomm in die Höhle, oder wo ich do in die Höhle einikomm. Wahrscheinlich muss ich do komplett durchrennen. Oh. Den mal do oben machen. 1015 Bladel haben ma jetzt schon. Krass. Dann mal schlafen. Oh, so. Ich find schad, dass ma das Feuer net löschen kann, gell. Wenn das so is, unsern Weg hab ich auch fertig gebaut, falls euch aufgefallen is. Do war ich einfach so im Flow drinnen, den ma do mal wieder ein bissel auffüllen. No. Du, du, du. Do mal wo eini. Das muss reichen vorerst. Wie viel haben ma denn noch? 13. Iss ma einfach alle. Und dann wird schon passen. Ich kann mal viere schauen, ob die eine Baum do jetzt noch gewachsen is. Do wär ein Aussichtspunkt draufsetzen halt. Weil do soll ja eigentlich nix mehr eina können. Und es sollte eigentlich auch nix drin spawnen. Außer es is do drin irgendwo ein Spawnpunkt, den wo ich übersehen hab. Ja, er is gewachsen. Jawohl. Jawohl. Jawohl, so. Dann kann ma mal kurz das do wieder ausschalten. Weil sonst wird das immer do sei. Custom Building. Do. Tree Platform. Na, oder? Jetzt kann ich's nit hisetzen, weil's bloß so a kleiner Baum is. Tja, dann müssen mer den annern abwarten. Nemme mer den jetzt weg. Drei, vier, fünf. Gut. So. Der sollt jetzt weggehn mit der Zeit. Guck mol. Schaue mer ins Bichi. Was kenne mer denn so bauen, was sinnvoll war? Des bringt nix. Mir kennten mol ausprobieren, ob's vielleicht mit dem funktioniert. Die kenne mer dann immer nur. Hallo? Achso, die wird's dann so rundum dran gehn. Ach, brutal, do kannst du so weit uff, ey. Zwo Sticks brauchst du dafür. Des is schun lustig, wie do ko einziger Stick rumliegt, gell? Ein Stick. Do hätt ja net nur Stick rumliegen, oder? Jawohl. Oh ja. Dann mache mer uns 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gut. Ich hab keine Ahnung, was do falsch lauft. Wenn ich's do herum anhäng. Des geht gar net. Also, ich hab keine Ahnung, was do fehlt. Regenbogen. Oh, des is aber, des is ja super schee. Super schee is des. Furniture. Des braucht mer net. Des aa net. B. Explosive Molotov. Deadfall Trap. Ah, des muss ich erst aufmache. Guten Tag. Hallo, guten Tag. So gheert's, glaab ich, oder? Do jetzt mol vermuten, dass so gheert. Zwei. Hole mer mol die Stämme, wo do herum han. Mol gezieltes Abwerfen. Nemme mer mol een mit. Noch. Müsse mer für letztens mol laufe. Wow. Oh, des schaut echt. Hä? Des schaut inzwischen echt ganz schee cool aus. Empfind ich. Hey, is schun ganz schee beeindruckend aus irgendwie. Kann mer do herum noch eins herbaue? So eins. Geht des so rum, is mer's dran. Okay. Hoppidi hopp. Do koi Sticks oder was? Do is noch so a Stick-Ding. So. Also so genau han die net, die Typen do. Die han do rum noch Dinge. So. Hätt mir die einfach gefallen, weil ich einfach mal bauen möcht. Ja. Mal rundum dran. Mache mer do rum aa noch. Ja, des wird jetzt so des Falleneck irgendwie. Wo grad mal so in den Sinn kommen. Die han do zwar fast noch nie gelaufen, aber wenn. Jetzt mal wieder do herkommen. So, darf ich mal sehen, was mer do brauchen. So, do. Zwei Seile jeweils. Und zwei Steine. Und jetzt hab ich auf einmal koi Steine mehr dabei. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. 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 Doch um anzuzeigen. Hallo, danke. So, dann müssen mer noch Sticks sammeln. Den do kenne mer mal wegbauen. Die. Hallo? Ach, des is mein. Mein Gott, do hat mein Ding an meinem Headset hat jetzt grad Kapuzenjacken angeschlafen. Des hat grad geheißt, hat irgendwas da. Denk mer schon, hä? Was tut denn do so? Hup, wo is denn der jetzt? Do muss doch nur einer sein. Jawohl. So, dann müssen mer do rum noch en Baum abholen. Dann müssen mer auf woanders Holz, Sticks holen. Nee, die gern noch fertig machen, die do. Des gefällt mir grad irgendwie. Des war ja was Neues. Also Fallen bauen. Gefällt mir. Ich glaub, so Fallen bauen mer jetzt aa öfter. Hab ich net noch, ich hab noch, genau, ich hab wieder alle gemacht. Ich hab die nämlich schon schön verschissen, wo ich jetzt die ganze Zeit Ding gefarmt hab. Wo ich die ganze Zeit Sticks gefarmt hab. Do rum waren mer aa noch net wirklich, gell? Bloß wo mer mit dem annern gekämpft haben. Dann mal wieder e bissel essen. Die is nämlich Essen pur. 12, 14, 16, 18. Is do net noch einer? Liegt do vielleicht wer rum? Also einmal, weiß ich noch. Einmal hab ich do e Haus gebaut. Und dann hab ich noch die ganze Zeit angerufen. Also im Prinzip müsst do eigentlich Wasser sein, soweit ich es seh. Oder? Ach, do geht's ja auf die zweite Ding runner, gell? Ja. Do war ja des. Stimmt, ja. Feuer oder so. Hab ich widder ganz vergessen. Ach, so han die wahrscheinlich do aufgekommen. Ah. Ja, dann muss ich do drüben ach noch do. Davor geht's jetzt widder um ein Stück net aus. Ich sag so, wenn du die Falle auslöst, dann versteh ich die aber ach net. Ganz ehrlich, meiner Meinung nach können die echt gern mal kommen, mir is das jetzt wurscht. Weil jetzt bloß Sticks. Do werd die nie irgendwas brauchen. Außer Menschenfleisch anscheinend. So, komm schon. Do kann ma gleich noch wegen Aloe schauen, wenn ma do san. Grad mir so eingefallen. Braucht ma eh widder. 12. Ah, do können ma gleich do hinten ach noch Sticks holen. Die haben widder Totems wahrscheinlich aufgestellt. Oder die stehen nur, weil ich sie nie wegraum. Aloe, jawohl. Do noch, do noch. Irgendwie kenn ich das grad besser. Das hat ach grad so ausgeschaut wie ebbes. Do is noch. Oh. So, aber, ha? Ich hab, glaub ich, hab irgendwie was oberdraht und deswegen seh ich's jetzt besser. So, wie viel haben wir jetzt? 16 Sticks. Cloth collected. Schauen wir nochmal, ob wir nochmal alles sehen. Do schaut's gut aus. Aber jetzt schaut's grad nimmer so gut aus, weil do seh ich sowieso fast net. Gut, dann gehen wir wieder hinterher. Wen braucht ma dann nochmal? Ich kann keinen extra mitnehmen. Is wurscht, is wurscht. Macht ma die eine fertig. Die andere, die mach ich dann einfach nach der Folge fertig. Haben wir jetzt schon mehr. Ja, 500 Jahre Folge haben wir jetzt schon wieder. Aber is ja wurscht. Was is da? Da liegt der Stick. Du möchtest mich so verarschen. Dann bau ich da jetzt einen hin. Geh zurück. Dass ich nicht vergiss, wo der gelegen is. Oder war der da? Hä? Okay, schon, da war doch irgendwo ein Stick. Da liegt auch einer, is wurscht. Nehmen wir den. So, jetzt können wir's fertig bauen. Jawohl. So mag ich das. Hallo? Oh, die siehst du mir fast gar nicht, gell? So. Also, da müssen sie schon. Was is denn da jetzt hier raus jetzt? Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Dann sehen wir uns am Montag wieder mit The Forest oder wir sehen uns bei etwas anderem. Am Montag. Also, ich wünsch euch ein schönes Wochenende. Hawidere.